こういうものです。ということの証明や食べ方の提案をして日本農業の価値を伝えないといけない。内藤さん、さっきお米もそうですけども、美味しいお米でも高いとちょっとやっぱり難しい。お米以外もこういうことですね、内藤さん。そうですね、まあ、ただ物は捉えようというか、その日本が輸入国
exercise, you're going to read through 5 scenarios and consider how traditional methods of learning English may be an influence in each one. Scenario 1 and all reads a picture book to a grade 5 class, using pictures in mind to help the students understand the story.おいしい。